Adar Angau. Maes awyr ger Aberporth. Gynt roedd trydar adar iau, ar lonydd ag ar lannau, a chywion bach hŷn a byd, ifanc fel heddiw hefyd, mythaid o'n gwenoliaid ni yn wanwyn eto leni, a chyw bach goruwch y bai a chyw arall yn chwarae. Ond dringodd Adar Angau lle bu trydar adar iau. Sein iesid ei sŵn isel, yr un iaith a marw'n hel. Hel plantos fesul noswaith, hel ofnau'n gymylau maith. Uwch tangnef ein pentrefi, creu dolir o'n hawyr ni. Hyn nawn yn ein henw, yr un yw'r ni a nhw. Tawedog eto ydym, a thawedog euog im. Ni welwn ni wylo nos, na'r hegur marw agos. Ni chliw ni yw chlaw ein haf, yr hireithi i'r eithaf. Ymyw'r hydd ein dedwyddyd, mae pellter yn bellter byd. A rhyw eiliad yn rhywle, y mae loes nawn ymhle. Eiliad yr anweladwy, a'i ddolir o'i hawyr hwy, yn wanwyn o gelanedd, a chywion bach yn ei bedd.